si hotang do raja ni amang baru nami si buaya dua satikion dinong marlas ni roha hita marhite dinong jinalomuna hahadoli ima sulak pahopu sian helamuna berenami boru ima nang do sian boruta do nang akapahoputa dalam bahasa tikiope hahadoli dina marlas ni roha muna dohodonak kami macakon dilas ni roha tay bahasa tikion marhite nong jinalomuna sulang pahopu sian yanak kota Emma gitu jalan nang pos roha muna gabi manggajuton di saluhuna sulang pahopu nang pinasahan di pahoputa biasa tikion tuha muna tongdonang di pasahat tamu dihami tulang nih berenami imahela muna alani hadoli anggiat matutu diatta dos lirohata tu karena mangihut marhite iulaon ni yanak kota biasa tikion molo tupe adong akaulaon las liroha di tonga-tongan ya kapergelengta tu karena mangihut bolo hamu di jolo bahami mah nang mangihut nang sian pudi muna bolo kami di jolo totong mana kamu nagabi mangihut nang di pudi nami di ulaon di yaka tujuan naron di pada itu dalam bahasa tamu yo satikion ima sulang pahopu nong sinalomuna tu kami ima tu bargas tongan ahadoli hatan nama tua nama dokon asabagot nomor hatu nada jaga tadi robean oras matu tu kami dia manjalo sulang pahopu nong sinalomuna jalai bahasa tamu bahasa tiga tu kami semasika nauli nadi gamang tuaka ari namani mada tuh DP nang di berenami dok di boru nami nang dok di pahopu di bahasa tikio bere dok boru ay tinggal di jalo kami be sulang pahopu nang pinasa muna tua hadoli nami hula-hula muna si hotang los di bahasa nasida tu kami di jakok kami mau dengan jalan di halasok kami ya di bakok kami mau di bahasa tikio di nang pinasa muna ada nagok sulang pahopu tu hula-hula muna hahaduli nami si hotang alani dohono mason hata nama itu nama dokon asa ator haduk komenda tu tuhuni hobo ator hati itu tuhuni logo asa nang mahamuna satu nasar matua atau betul pahopu sahat tu nomor ini sahat nang tu nomor no asa ador asa pinati ko kujur mena tu mada di dabian bolo tu dia pe kamu mengalahkan do nang dia kapopo nami saya tu sima dapotan dia kabar sau di jalani di hobere tua di hobere dia kapoda dia kahatan nauli dan tunggu dang di janoho sian hasohotamu sahat bahasa pikir alani unang be miroham maroha haposo obeho ikong maroha tuha gua mahamu ade bereda bunga marpaho tuho legaloho marhite bagasa diulau tahun weko sahat mariho haduaon dohot hagabeon marhite sian akka pinoparmu tujulan dari jadi songoni manang diakka pahukunamin bah lasrohani ya pun tujuan naron mola di bagasa ada kabar sekolah kamu nasi tetap mahamuna marbisu marhabis tara nasi tuhatai di dalam marsiajar di tongah-tongah nyaka perbuang muna lani tetap mahamu saya hormat tamu tunda tujuan muna jadi songani mah parpung mati bahasa tikion asa hata nama tuan madokon sahat ya kapasukan do angkah nauli bahasa tikion saat disuruh mena sahabat di motel tidak ngomong tentang nang di rodang di bulan leleng mai ta mangolu satu pengabdian satu orang mau lihat enak
matiak ina. Ho pada bagat ini bapak, ho nama bagat ini oma di keluarga besar Shibuya. Alani ini roha misal hula-hula muna markas kesehatan pasahatun ima urus pasamaton agia manapun naulion manapun adenggan non bisa lehuna poparamu nang diakka tidohmu nang diakka ibotong nagabehoda ma penanggung jawab besar keluarga besar nih keluarga tamarga Shibuya tungsoro penabuhi terpasahan kami ima urus pasamaton las marwane pamatangmu las manang rohani untuk dimuna idok na jodua asa tagadongan laporan rumah sondido anggo penganan ni ulus na upasatannya mangulus ibadah mangulus itu di Tuhan ta Yesus Kristus manamuna di selani asa sahut pada tunauli sahut pada denggan mulai hari senario sampai senario manubak ma'amatan berdua di bata dohor nabi masalah jadwali asa bago pa nagkaroon ka mga patutugo lobo talibasa ka itong patutugo lobo nang mahamu sa rumah dua sa ato nomor nini sa ato nomor nono tutong mapahitugon aka pahopo alam niya bang namalo namin lapas suratan naina pas besok nehirin rohami di bagasat tikyo pena sahat mau tuhamuna dua las marhaida dimu las rohida dimuna majaloon di sialani siang hami hula-hula muna nungga hujalo hami besinawut na gudangi siang kamu na dua tanyang nami to matak berdua di bata anggiak batu junon narion dapat akan sirik tadi rohamuna tuduruk kamuna dapat apa pada loba tutuluk kamu akan dapat ambuan latio terdulu gimana yang kapaparamu saluhuna nang kapahukum doma akamarah doma sahih-sahih sehat-sehat doma beritalah rohama semoga jang nyulusong mana pasal tami orang kuno asa bari kasih jang umur ma dohon berita akan rohama dulur nabi julan tarion buka saat tami matu omel dua semari ima urus selaon tukang berpihatan kembali. Jadi parjolo mandok malate mahda tuhatta perdinggan basai dia do hati tiki dadinggan ima diulaun asniroha kala sadarion. Jadi dihamulai itu sedang nahulan nama dua bihan namar pahoko. Jadi lamu toras baik pikiranmu tujulan nerion namar na tua namar parangi maradukun na tua nah hurang na tua marpangajuhan bolwao do ito lain sebenarnya dak pola saya gurang binya sibigyo kumanang na dia alay kung memang betul-betul mahamu na majalo sulur-sulur pahopot o masala memang tung diamu losok kamu ba di rohamu na unang margay-gay diamu unang kubigay asing-asing be on nagpalahuwa ko niyan lay makatay na ito na ate ito ano si ito ole ito ano mo ito ole jadi malada ma jadi semua ni mana boy tertokonaw hata sebagai surat kuri asli di
Malalim man dito ba? Dito ka sa Malian dong. mandar manelok na mandar hela do dang mandar dia sa on tinunan hewa di tinunan nyo jadi babe no ay taguro sono senselyo ma jadi on si wala nalayan mo to layo ra kanang pala si dohonok ko gid patu palay ma to kana dingga no na tele buat pasang tayo mau na tele olole iya olole Pahompo, ala na ulo pahompo ko. Oh ino, sa pahompo berjolo. Alo. Okay. Katanya matuhan muna, ulos sa sirwa, ulos pahompo, ulos mangiring ko nakararingkan, mangiring ko nakarauli tujuan naryo. Saat sunod itu bantayan, rumah santai ulos pahompo, saat may dato panggabihan, saat panatong parhorasan. Bayan na pang ulos pahompo na. Sahat sudah nak kadauri sahat kadaringkan sahat may dato panggabihan sahat manang to parhorasan. Patutup terus semua maju sul musik obat yo ditututuri hamudo selhu nak mabadaringkan siap kami nak tanya nami baritang mabagabi itu modal selaluan hari ini matong gawe ay takas do kami hamu marsi paulo saat masurut itu ketubuhan bupas saat tanya maulus to ngot to hamuna saluh utama sahat panggabean sahat manang to parhorason sama jadi muna nang namardonga tubuh nang kaparibamu nang donga sahuta nang nadutuni hutabe nahubag kami sa budak baru Roma hamin mga pasahaton ulos solong tuha muna hulong nirohan nami agya matutu ima ulos do rabon ulos nagajangon agya tutubegyon namin sulong nariyon barita si kajangon ho barita sila seroha jala sa dropo parag ko sulong nariyon kinsiyalan ni pupasatan ni maulos sulongon tuha muna liyong mahulong na sa tuhan ito hamuna soilok na kaningan ni asa dapat matutusoy nagduduay saat suruh tilo kutubatian upasan tabi ulas solongon tuho sahak mahita tu panggabian sahak manang tu parhorasan baik mama napa kasi
Gabi. Isi
na marata buru bere no ube bere. Jadi adong hubo kami urus sisod sesuai do anggaran dasar kami. Berarti main kota, berarti main kita. Ala itu natulong ko, sarikat ni Tuan Jemara. Amu be ikut dodo mengikuti. Ane, isun kamu. Apa saya kami nak tulang utun? Apa yang mau dah ulu mengutun? Jadi jujuran nyarior, utun kamu nak. Soleh, inilah sesuai dengan anggaran di syarikat kami bukan soal tulus. Jadi kalau untuk anak bisa syarikat orang untuk kamu pengen nami, leh, ini mah atas ya. Nami Tuhan mula dua angka pau nami waka ari nang mangihut tong ma lampasal tamu dirimu tamat tadi mata asa dipatulus akasinakapan ni rohamu tuak ka ari nang mangihut isoron kami tulang roh kami nasa rombongan kalau pasahaton ulus itu ragu kita matok mata mertua di mata dia mah tubik kena main roh saya lang tuturot mama dia mo akapoparan marhitis yang akapaw punami kalau gajang ulus na gajang ang hit matujuran noon lang binagpay tuhat na gajang nyumur di doa ay pasok di kamo pero kamu napatuloy-turehon akapoparan mo huwag ka ari ng mangihot pero uluson orang perhitian dong mangido pasu-pasu siya de mata orang na manguluson daging dohami orang na manguluson topi mo kolam di mata dok di selanino ulus na next pasaton namin siya kami sa doon na terlalu may tulang ulurot kami sa rupongan masa si titik masih to pagolang-golang pengaruh na tuksong kami pa ng ulus na wita na pasat kami dalam lao sangat pot di mata hita saya tuan teman tong mangguhi pasu-pasu na bisa dengan mata na kerja kami dan sama ni mah dihamu permusik kami gabi kalau pasaton kami mah nah si saudara tidak
ulus na linggan, ulus las ni Roha. Ang iya mamakorhom. Tuhamu mau punami sa luho na. Danak na bisok, na pistar. Diadopan yang kanatoras. Pasong lima diadopan ni Tuhan tak. Jalan na toktong. Parhabyaran kamu tu debata. Asa dapok akasa nasilit na nirohanmu. Tuwak ka ari na mangihut. Marhide aka parsikolam muna. So ono peulus na boy tarpasata misyan na opong mo. Las maruhan muna dah. Matutup. Masalah mah. Tak pula berulus kirati. Seru aja. Tunduk lempong, tunduk pong, tunduk pong. Tunduk pong, tunduk pong. Jalan aku jalan. Iya, Iya, jalan ngepung jalan. iya. Antum tawangnya. Jadi alanok siduk kita masato huturan lang sa mado. Kasasama solo tinagot tu boteyat to may diro ng bulan. Mapasatami ulos. Siton orang busikat ulos na gajam sa luhut na may taon sa tupang hurasan sa tupang kabiyan. Tong bilang ng Tuhan. So ni mahata sa diulos nabi pasatami Tuhanmu amang baru nabi pasatami mapakinot Tuhan. Udah pro mahamila marsopat tu dubang muna tung holat tanga marsopat bihami raja nabi 10 jari-jari pasal 10 sudah jujur tak lupa hamil to namuna ido nama doktor raja hula-hula tak sebut tinggal bulu tak sakut dari bagian tak sudah pada bawang sopan iu para doktor hula-hula riba alam si zaman nerangan ngaso sadia kusumati itu sopan nami raja ni hula-hula nami lasmarohamu mancalo hami gelem munau. Silaw-law na huli, silaw-law na rin na pinasaan na tuhami. Sa doon arasan hula-hula muna. Ang hiyak batok tujuan noon, lam kita pa ituhan tak kapasu-pasunay. Sa doon na mo, raja niya ang burunani. Mahatan na ko itarpasata ni. Ba, mauli natin makikibat sa doon na.
Kahit namang masih tiyo-tiyo, las padungan ko kasagadan. Sorry, Mas. Hula-hula muna. Tar mo bilang dihami hula-hula muna si Toha. Bor gamang boru majolo sobat partor ding ulau tayo sa tikyon. Molate. Pula no kamu sa luhuk na bata ulo sa toro rabui. Mula pa mo to atong tawag muna. Jadi Dugay pa noon. gawe marlas di roha manang naktawi doh dia kasalhuna dia kaula-ula muna marhide di ulau tayo sa tikyon. Jadi suang-suang nang di bere nami doh puru nami. Dasa tikyon pasado dai ma ulus naga jang ro si torok ratu parhide yang moto mata de bata nama kuai. Asa di sahapot dia munak kapas-pasuan doh las ni roha nang dia ka hai pasot do lejak umur 17 tahun. Kalau mobi nang di ho bere nami okunya teh okurian okudisirian itu teh okudisirian soman narung dona kaningan bolus siapa menegan nami di ho bere unang be ulaho teh ya ipasahat tobe nahubar di paradadam ni habakahon dua kahula-ulam nang tuhami ka tulang mo siap tulang don naman dok tulang si Toha alani gomos pangidon nami diho berubah maho amangda berubah maho bere alana asa unang gawe tiruak ko dia kena umurang tupi nang farmo tarlo ubi nang tupahopo kate asa gawe nadi maho bere jadi apa dotong ma hingga soma nomor minggu do martanya tutup hati lo tulang sehingga ma bigon nami berita naulin non marhite binong kapatu bau lonon gabe adong diho perubahan asa tongnang dilewat debata di kamu ngata pasu-pasuna. Jadi bahasa tikyo pas haton nami mau ulus nagatang do si toro rabu angge perhitian pagi do tomate debata nomor 2 asa si gajang umur mahamuna do si toro poparan tu hari namang ipar hige lihat ka pido permuna 17 tahun asa doho umat tutu sohon hata nama dua pinatu kok kusur mena tu mata ditapian asa tu dia mangalak kasa institusi mana botan dia kapar tadi asa situ balalak mena situ basikoru solo tapi bunga-bunga asa si toro popar maho bere doho borumar hige sian akal oparam nih di nongadongi kabar nongadong 17 tahun asa adongi kami nongamuna na saat itu sa rumah tua jala pa yudi utomuna di bagasan Tuhan tay Dasa tikyo pasakonan maulus naga jam pastor rabu tu bere nami waktu baru nami anggit panghitia pangido to mate de bata nomor 2 asa dileo nang kapas-pasu nang peda mang musik na do dehon unang lalak biarta por video maban gabi asa unang lalak bere nami waktu tidulan nyo asa
pasaton nami matutu hukuloson parite do to mata di bata na martue ya mudah kanong di bagasan kependidikan kota bereng paupung apa keluarga mana iya biaka paupung dami na bagasan persekolah ngayo saya berjuang kamu nama teh namar siaja asal bisuk namu tulis tanah namuna jalan totong nang ikon hormat tuna tua deh tuoma do bapa tua karang batua alani haringga somar minggu teh do matagi asa jupang yo nak kelas tiroba nok kazuluan nareon leo di bataya un bisuk do kakak jadi pas satu naik mau ulus naga jamon asa tung gajang mah parbinotoa di hamuna 7 bulan nareon lambola mantorok manang akka habis subuh di hamuna dia datang yang di sabun alani untuk sono peulus na butar pasal tami ku hamuna kau kudami nama wakili Muhammad Sude balas maro hamuna hata na batu na lokon asa titik tinopa bulan gorong pangrok na bolot sono peulus na gatel store rabu parinte tomat di makan namar tuai sailam tuningan nama muna gaka topulan pasahat maksud julu mabahay nama Iyo. ulos Ulos sa Terti ulos mo yun pa. iyo las maro hamuna kapopo namin teh Ulo po mo. Iya, iya, juah-juah banta karidang di pakumpu. Sa nabulong naksoy gabi balia. At sudah ada doon si Pangkuan ng kaya nakton ng pesibairon na susalia. Dan yung penegrada namin na nagro na mahangin tao matabot to rajay at to rajay mabarisa muna. Jadi walang pangaraw na. At sa iya pinadya namin, dalang namin lang marsong patuhaw na sa luhuna ula-ula namin, amat tanibaratong amang ko ng paso-paso.
Sino po di makami kadanami o kenong patatay nga tuhamu Asa bakot do naman ang tagduro ni Robian. Oras ko ay madjalo sa hula-hula muna. Mas kagadamani muna na mga yan. matututulan. Ayun matutu saha manauli saha malingan patatay nga. Bila si rohat na di bagasa sa tanong tajalo sa darion. Asa hot penggabian, hot panghurasan. Jala sahap ng pasu-pasu bihamuna nang ditongan jauh muna. Asa dohon matutus sohata nama dua naman dokon. Asa harba mena dalam tuhutan balatuk dalam tujabu. Hata diaka pasu-pasu hata nauli na dinggan. Asa totong main Papua muna hot nang marto malijabu. Asa turturina aduhur tiu-tiuik na lote. Hata di panggabi apa horasan doh hata di tuhan dalam sinalo muna marhide di lote basa sadarion. Buat kamu main jal apu hamuma hot nang marto malijabu. Asa unang muga asa unang mose bisa luhut na jaka nauli naung sinalomo. Asa saat isu rumah na sama tu boten di bahasa tikyon di nang sahat ulota di bagasan las roha do di pangaramoten yung itu hatta asa totong mahita makamulatehon asa liling mahita mangulu sahat tu pangabian sahat tu parhorasan totong nang di pasu-pasu Tuhan. Mati lebatan nomor 2 di nama nauli mahamuna di nama guna nadenggam mahamu tujulan narion asa totok kamu nang hot di tongan-tongan di bagas muna asa sisada pikiran mamun sisada roha do sisada pangulaon di tongan-tongan di bagas muna asa jupang di hamuna akalas ni roha do pasu-pasu tugun nami mahamuna di bagasan keluar di Tuhan Yesus Kristus anak doktor di Perbadia. Amin. Di tubuh kami mahamuna di bagasan Tuhan masuk. Baik, kamu musik aja Bang. Baik, nama musik kami. Nggak boleh be. Bete jo. Betul ya Pak Masih ada. Ada buruk turun. Oh lo Bapak. Mana Pak? Magani? Baru kuna mahoni mo manyan. Sai. Baru kuna mahoni ang nimu. Sera mamuka. Eso na dio. Ay baru kita ini. Mahamu di tubuh bagason Terima kasih.